Di Rangga di Bangusir tu. Dia pindah. Iya, pindah. Iya. Eh, kalau awak pindah dah, masuak urang cadiak, inyo sansaro. Ka mano kan nyo cari di tukang cilok catui dulu, mah. Dia pindah. Ndak begitu doh. Kalau kalian pindah, pindah. Eh, samo nyo teh. Pokoknyo, kama kalian pindah, ambo tetap jadi RT itu. Yo lamak nak do badia ko nak, samo. Nak yo? Do yo, Gonzales. Ha. Wah. Mancis tagak tali latak di meja. Ha. Lamak-lamak. Iyo. Tapi kok ado badia, ko ndak bisa doh. Ha, ko suko tak ko. Itu curancis bana nan sorang tu. Itu. Indak bisa tagendiang e doh. Ndak buliah nampak mancis tu, ijo mato, samo mancis putiah. Iyo bana. Weh, ndak elok manggunjiang tu. Doso, Wak. Lah jaleh badia tu nyo ndak ado niaiknyo maambiak tu. Cuman tangannyo se bergerak nyo. Masuak saku. Samo se. Samo tu teh. Samo yo. Ndak buliah talatak ancis lah doh. Gimana teh gini teh? Tagak tali, Bang Cok. Tagak, tagak tali. Tu ah, tagak tali. Kau nak. Tapi ko ado adiak bisa tu. Jadi badia ko baa bana yo? Pancilok mancis. Ini tanyo yo, leh. Tampangnyo lai tampang begal nak, tapi pancilok nak. Marokok tu iyo, cubolah marokok. Bang Ucok antah lah bara ilang koreknyo. Tapi gini, Badia, dia ada di satu episode, dia ngaku sendiri tu. Yo, ado tu. Ha, tolong ditonton pemirsa. Ha, ni ado tu. Pengakuan Badia. Pancilok mancis. Itu satu. Yang kedua, video yang kemarin. Tu mancis ambo ilang tu. Dia ngeluh. Ntar. Samsir, waduh, ini kameranya agak kurang, ntar. Ah, jadi dia ngaku gini teh. Ha. Aden kok jo Pak Haji ko ilang ilmu. Jadi takuik ya jo Pak Haji ya, Bang Ucok? Bukannya takut, tapi kalau udah ketemu Pak Haji, dia kan biasa ngadalin lu tuh. Lu, Doyok, Pak RT, gua apalagi. Marasakan icu tu. Ah. Tapi sobok Pak Haji ah. Timbul ilmu bodoh yo. Ah. Pak Haji, Pak Haji Henry ya. Pak Haji tu lamo di Henry yo. Ndak mampan ya ilmu dia. Iyo, nyo ngalih daun di Pokoknya kalau udah ketemu Pak Haji udah ilmu badia hilang. Langsung bodoh ya. Jadi waktu inyo main ka rumah awak tu, Bang Ucok, urang kan sadang bakasarok. Kebetulan pakai namo catuih-catuih tu, ah. Oh ya, hair dryer tu. Hand sanitizer namo, ndak salah mah. Yang mode apo tu, ah, yang dicatuih-catuihan tu, ah. Kalau Ana, abih minyaknyo. Ana bilang bukan hand sanitizer. Satnizer. Satnizer. Ah, Satnizer. Mau kau dibaca kan Satnizer. Mau. Jadi ndak ado isi minyak ko tu mah, yo, teh. Ah, kecek badia nak. Ako pakai mancis ambo ko, Pak. Dibuka tasnyo. Labiah dari 25 teh. Aden tu heran, badia ko manggaleh mancis tu baa yo, yo. Ini pengoleksi, pengoleksi mancis. Oh, apo namo teh? Pengoleksi. Ngomong aja nggak betul kau. Iya, awak lah, iya, awak di Iran tu bahaso-bahaso Inggris tu lupo awaknyo, Bang Ucok. Jadi, manggaleh lah si Badia sinan tu, diagiah mancis ka urang, ah. Teh. Bia awak ni kayak urang bodoh di tengah. Ni, ni, ni. Alah jadi pandanga mah. Ya, danga yo lah tak kami tu. Nah, itu, ah. Padi yo, kan dua, eh. Gitu, yo. Eh, lima lah cilok, yo. Semenjak jadi artis sorok kacang tu, ah, itulah. Itulah kelebihan Doyok. Angkal las deh, udah agak padih mah deh, ya. Ah. Saling, saling situ. Ah. Eh, padih. Nampak di badia, yo. Jangan dibakar, lo. Indak. Ang jadian ko main-mainannyo, yo. Ah, kan padih deh, yo. Nampak deh, badia, kan? Lalu, yo, mah. Kepala lah badia, lai. Samsirenga, samsirenga. Eh, padih lah, yo, nah. Bisa di. Wah, Bang Badia, wah. Iyo, tanda tangan lai den lagian mah. Tarik. Main karek-karek, teh, mah. Tu yang ingat, teh, yang ingat, teh, tanda tangan. Di danga Bang Imsir tu. Iyo, ka ma pindah? Ambo ikuik lo.